iyafuna Charlotte inhliziyo yami iyafuna iyafuna Charlotte inhliziyo yami jogo pati
Mandibulise ifamily yalapha ekhayeni yonke. Bulisa abahlali. Ibulisa bonke abantu abakhoyo apha abazogquma le family umhlane. Ngoku sizawuqalisa inkonzo yethu. Kamakhulu umuntu omnyamezeleyo uThixo bazalwane. Wanyamezela wogqitha abantu ababonayo. Abanye bathi babobe bona bangafuni umkhonzo uThixo. Umama wanyamezela. Ngoku sawunikela ibishop yethu inkonzo yonke. Amen. ubunqokoba nawo masibuve
Asindulula inkonzi kaMama uMbuthisi ngizawucela torho insini ihle kuba lento kuyimnandi ukulila kuthi cela siphakame utata wethu ubawo uNtsini senzele umthandazo ovuko. Bawo wethu ongcwele isewe Nkosi yethu Yesu Thixo wethu namandla ulungile mina emaqanda ngekho uThixo ongafaniswa nawe ulungile Nkosi lo mama engekho Thixo wethu sibulela ubukhulu bakho Thixo wethu uhambe naye kwaze kodika Thixo wethu siyazi bakho umuntu uzihambelayo ohambayo Nkosi uhamba ngawe Enkosi bawo ngongamphoxi lo mama Thixo wethu wasibonakalisa ubukhulu bobuthixo bakho yongama Thixo wethu nakule nkundla Thixo wethu mabuvele ubukhulu bakho Thixo wethu namandla ngoba ngaphandle kwakho angeke senze into Thixo wethu nangu umgcotshwa Thixo wethu wakho wamnyulayo Thixo wethu omingaphambile phakamise Nkosi Thixo wethu umqhubisele inkonzo umthethise ngathi sobathethe Thixo wethu ilizwi lakho Nkosi sangeliwe libuyele kuwe lingakwenzanga oko uliyale luba likwenze Thixo wethu liyahlaba lahlule Thixo wethu thetha ngaye Nkosi namhlanje masibuvu ubukhulu bakho Thixo wethu kuba bakho Thixo sitha simbona ngofaniswa nawe Thixo wethu namandla ulungile kubani namandla njengawe Thixo wethu siyabonga ezintweni zonke egameni leNkosi yethu Yesu Kristu amen. Awethu semazulwini iphathe
ulikhaya wena kuthi isizukulwana ngesizukulwana ungekazalwa izindaba ungekavelisa imhlaba nazo limiweyo kususela kwaphakade kuse ephakadeni wena unguThixo umbuyisela umuntu eluthulini uthi buyani nyana babantu ngokuba iwaka leminyaka emehlweni akho linjengemini yezolo xa idluleyo linjengomlindo wasebusuku uyabakhukhulisa abalale ngengomso babuye bahlume njengotshani ngomso butyatyamba bubuye buhlume ngokuhlwa buyasikwa bome ngokuba siyaphela ngomsindo wakho sikhwanqiswe bubushushu bakho ububeke ubugwenxa bethu phambi kwakho nesibufihlileyo ububeke kukhanyiseleni kobuso bakho ngokuba yonke imihla yethu isangene ngokuphuphuma komsindo wakho siphelisile iminyaka yethu njengentsebezo imihla yeminyaka yethu iseminyakeni engama-70 ukuba ithe abamininzi kakhulu iba yiminyaka ema-80 libeke ikhayila layo likwaphuka nokungabindo yando ngokuba ithephe yakhawuleza saphaphazela semka ngubani na owaziyo amandla omsindo wakho nokuphuphuma kwawo ngoko ufaneleke ukoyikwa ngako sazise kanye ukuyibala imihla yethu ukuze sizuze inhliziyo elungileyo abakwazi ukuphakama waphakama isifunde imbali yobomi bakhe amen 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 umama uNolizile Patricia Mqondana Stefani wazalwa ngomhla we-13 uMeyi ka-1953 ezalwa ngutata uThuboy Stefani kunye nomama uNongenile Stefani bona abangasekhoyo uzalelwe uTsolo apha eMhlakulo ufunde amabanga akhe aphansi eMhlakulo JSS waze wazimanya ngeqhina lomtshato noNkosinathi Mbuthisi naye ongasekhoyo balizwa ngabantwana bane uBoniswa Thembelani Vuyiswa noNcedi ubelilungu elidala lenkonzo yase-Reformed Congregational Church of Zion in RSA phansi kukaBishop uDr J.W. Godwana nalapho ngenxa yokuthembeka wayetyunjelwe ukuba ngumamdikonikazi uyakukhunjulwa ngomonde ukunyamezela usutywe kukufa ngomhla we-15 kuMeyi walo umiyo emva kwenkulo ende
washiya ke ngasemva abantwana bakhe abane abazukulwana abalishumi esibini nesisizukulwane esine. Lala uphumle ngoxolo noNdize mabhaqo umzamo omhle uzamile. Isaiah 40 wena mziyoni mshumayeli wendaba ezilungileyo nyuka uye entabeni ephakamileyo wena Yerusalemu mshumayeli wendaba ezilungileyo iphakamise ngamandla ilizwi lakho phakamisa ungoyiki yithi imizi yakwaYuda nanguThixo. Mateyu 28 hambani ngoko niyokwenza abafundi zonke intlanga nibabhaptizela egameni loYise noYihana neloMoya oNgcwele nibafundisa ukuba bazigcine zonke izinto ezisiwe umthetho wazo. Ngiyabona mna ndinani yonke into engizikhuluzile
uhlelo lokuzilonda. Ndiyakholwa kuThixo uyise unamandla onke, umdali wezulu nomhlaba, ekuphela kwakhe yedwa uNguthixo, onothando novavalo nenceba noxolo ngokwazi konke, okhoyo ngaxeshanye ezindaweni zonke, ongqina imisebenzi yendalo yakhe ubukho bakhe, ekuphela kwakhe yedwa unika abantu ulwazi. Nanku uYesu Kristu umthanjiswa unyana wakhe embe, inkosi yethu, ekuphela kwakhe yedwa umsindisi, owaphawula ngomoya oyingcwele, wazalwa yintombi Mariya, ekuphela kwakhe yedwa wazincamayo wafela kamoya, owayekho kwasekuqalekeni kwendalo lengcoliso, esetyenziswa nguyise kudala nokhoyo ehlabathini, owenza umnqophiso omtsha ngegazi lakhe, ogazi lakhe lathabatha indawo yenkomo neyebhokhwe, ekudaleni uxolo phakathi komntu noThixo, weva ubunzima phantsi kopoti yaSpilato, wafa wangcwaba, latyhilwa ingcwaba lakhe, uthe ngomhla wesithathu wabuya wavuka efile, wazibonakalisa ehlabathini iintsuku ezimashumi-9, wenyuka waya ezulwini emini kukhangela, apho ahleli khona ngasekunene kayise, wodwa avele khona asizigweba bahleli nabafileyo, yena kuphela ke nkukhe nomprofethi wavuka. Ndiyakholwa kumoya oyingcwele osebenza ngaphakathi kubantu abakhuliweyo, ohlaziya avuselela aqinise ukholo, owenza izimanga neqiniso, ophuhlisa izibabalo zabantu ngokuzabelo zabo. Ndiyakholwa kwiziqo ezintathu zikaThixo oyinguThixo wena, uThixo uyise, uThixo uyena, uThixo
sibulise kule nkundla yakwambuthisi. Amen. Maqala amabili. Amen. Nomdumana ngegama lenkosi. Siqala sibulise inkokheli zakwalizwi. Jesus. Maqala onke. Siyabulisa bobaba. Mayibonge inkosi. Sibulise nomama ngegama lenkosi. Sibulisa bonke abantu abalapha nabasemhlakulu. Amen. Ngale mini kamama uNolizile. Mayibonge inkosi. Ngokuba usofika sakucela okokuba usiphathele inkonzo yezithethi. Sizogqiba simkhaphe lo mama sihambe. Yes. Zimbini inyaniso ezingena utshintshi. Yes, Daddy. Ukuba umuntu uyazalwa Yes. nokuba umuntu uyafa. Yes. Umahluko ngokuba ufa ephi esenzani. Mayibonge inkosi. Kungoko sivuya lo mama xa elele. Kusenokwenzeka ikhona indlela umazi ngayo asiyazi thina. Sanjije qhaba balapho. Baba wele balapho. Iyawuthi ke ingoma mayiphakama isiphakamisele ezithethi izibini izilandelayo. Ubawo uTefani uzawukuthethela ikhaya. Uba uMatola family uzawuthethela ikulonina. Jesu, Yesu, Jesu, Yesu,
Makayixole inkosi yami abe nathi. Amen. Mandibulise ngaphakathi komnquba ngagama likaYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Amen. Mandibulise ikhaya lalapha ekhaya. Nezihlobo zalapha ekhaya. Ikhaya laseMatolweni. Ndibulise inkokheli zami zisecaweni. Qala kubawo ufounder uyoma ugosa ngasemnyango. Omama abakhulu qala kumama omkhulu uyoma ugosakazi. Ikwayari engcwele qonqo sika David. Mandibulise ke ngegama likaYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Hayi ke mandiqale ngokuxolisa ke. Lo Stefano uzothetha ndim. Ewe tata. Mhlawumbe abanye abantu kaStefano lona bayamkhangela. uStefano ke ndim ungaphinde umkhangele. uStefano unozala womuntu wonke olapha kule ndawo. Amen. Utata katata wethu. Yes. uStefano. Andizikwenza into indeke. Kodwa endulo uba ndiqale ndiye pha endaweni. Yeah. Thina singamakwena. Yes. Sisuka eLesotho. Xa sifika apha kulomhlaba. Safika sangaukumkani. Yeah. Sizinkosi somdumani kamakhosi. Noba musu yeva nkathetha musu. Enibahla abantu bakhona. Okugqibela ke ukuthetha. Yeah. Ndimela uzothetha ngodade wethu. Yes. Ngudade wethu lona oleleyo namhlanje. Inkulu kaStefano. Usisi uzalwa ngutata omdala. Uba usisebe indoda ngesikhothama kuye. Yeah. Sisithi zothi into ezilunge zalapha eMantshilibeni kuthethe yena. Yeah. Ke ngoku ngoba wasawanyathelwa impunzi ke. Watsho ke waba ngumafungwashe wethu. Noba ke sendicaphuka nami uba ndike ndathi ndifunga umqhentana yazi bathi uzophinde lijike lonto ndiyithethileyo. Hey. Ngoba zoye ndifunga udade wethu. Yes. Usisi ebengomnye umuntu. Ndiqabukela kuyusisi mina ngosengaboni. Kodwa unganova nomqhatho sisi. Usisi ebekuva apha emzimbeni wakhe uba ungubani. Yeah. Usisi njengoba sibaninzi kangaka uStefano nabafazi abaninzi. Sizelwe sibaninzi kodwa ukubamba akuve ngesandla kuva kucofe athi uyamazi ke ngokuba uye. Usisi bingumuntu ongenasixaka-xaka. Ukho abantu ethimizi xa ichitheke ngabo. Kodwa usisi hayi enguli into njalo. Usisi ibe yindlezana bekhaya bengumuntu wokulilela. Ukuphuma nje kancinci ndike ndezapha ekhaya pha kumatshi. Ndafike phaya ke kwaye kokomtshana ndiyombona pha. Uthi xa endibulisa athi molo. Ndithi molo bhuti ubhuti wakho. Athi yena ubhuti nabantwana. Ndithi ke mna ubhuti wakho ndimi. Yeah. Athi uyabona mntakwethu ntakatata omncinci wena unamehlo kubona jonga pha ijongini. Ndithi njongile. Athi ubona ntoni? Ndithi andiboni into. Athi hayi jonga kakuhle kwisinephe esiphaya. Ndithi mna ndiyasibona. Athi njengoba ndibona mhlandalala kuzoba inyakanyaka mhlandalala. Wathi kuzohlika iKapa. Uthi njengoba ubona la mpahla ipha ixhonywe ndinxibileyo uzobona abantu abanje ngalamini. Ndiyababona ke nyana abo abantu abanjengaye. Uthi la mpahla ndawo inxibe eKapa ndiye nophakanyiswe eKapa phezulu. Ndizama ukuthi ndithetha ngodade wethu. Udade wethu ube ngumuntu onesiphiwo songumangaliso. Abantu baseMantshilibeni mthetho abaneziphiwo kodwa yena ebenesiphiwo. Ebethi athi hey hayi ukucimela ngoku udala kunyathela umhlaba kuvalele.
Kuthi ndinyathele ndade ndawufika eKapa akho nto umntakatata omncinci ndawo ndingayihambanga. Ndiyamkhulula udadewethu, ndiyamkhulula uMafungatsha. Ndiyamkhulula unyikinyela enyameni utsho kuvela inyama enamehlo. Udlula bedlala kanti bayathinana. Ndiyamcenga ndithi makahambe kakuhle amathanga asekhaya. Abantu abamhlophe hamba umdungane ugulile uthuthunjele. Ndiyamkhulula ndithi hamba kakuhle Nondiza makube chosi kubele. Ndimela ekhaya ukwamkela wonke umuntu olapha kule nkundla yaseMantshibeni namhlanje. Ndithi ndiyamamkela wonke umuntu athe uThixo wamnika elithuba ebelicebile. Amathuba afana nalana ngamathuba anqabileyo. Ubuke walifumana ke ithuba loba uzonqamanisa amehlo. Futhi ndiyabulela kakhulu wonke umuntu olapha azozincamela ayazi imfama yaseMantshibeni namhlanje ayinophinda ayibone. Ngoba into xa ithethwa ungakhange uyibone use ungaqiniseki ncam. Ndithi ke ngoku ebantwini bonke mabaxole bakhulule inhliziyo zabo. Esimthanda kakhulu sisi futhi andiqondi ukhona into engamthandi sisi. Ngoba ibingayengomuntu unanxanki. Ibingumuntu ebephila nabantu. Futhi aphila nabantu baseKapa apho zandiye nami futhi andiqondi abantu basayemo. Kodwa yena usise bewazi futhi usise bemazi umuntu noba ngafika athi ngibanathi utheni ngathi ngusibani bani nje. Yabona abafazi bethu bebacofa athi yo hayi umntakatata umgqibile hayi ke enkosi. Mathola family isithesa kulonina. Ecokam unhlebele into kokuba lukhona uncedo apha ngezantsi kwindlu yangasese abantu abaphatheke kakubi. Kukhona cellphone Samsung 85 umuntu oyichole bethu aze napha ngaphambili. Xa sawuthi ke siphakamise isithethe esilandelayo uba uLM Sonca njengesithethe sobumelwane. Asizilungisele uJesu yesa. Yes.
ndibulise itafile, ndibulise ibandla, ndibulise wonke umuntu olapha ngale mini kanolizi. Ndimi njengesithethi sobumelwane. Amen. Obubumelwane ndimele ubumelwane ngebo bamncam, kuba bubumelwane bukatata notata uTuboy. Kodwa ke ngenxa yoba bendiyibukele yonke loo nto ndima njengombalisi. Lo mzi nalo mzi uphambi kwawo wawuphantse ungumzi omnye kwakuqala. Amen. Sisesemanxiweni amadala. Kwathi ngenxa yokuba utata wayekholwa kokuncedisana naba bantu basemantshilileni, wanyanzelisa ukuba lo mzi mawume apha kule ndawo, kuba ke babe nenyani ke bona abantu bakudala, uthando lwabo lalungenankohliso. Ndimanthethe ngoNolizile. uNolizile ngumntwana kakhulu kum, ukhulele apha phambi kwam ke, ndimbona konke ukwenza kwakhe, ekhula njengabanye abantwana, esenza njengabanye abantwana. Esendela apha phambi kwam nalo mfana wakwambuthisi owayebunda ngam noko yena. uNolizile ube ngumntu onjengoba bekuthethwa ngaye nangabanye abantu, umntu ongatshintsha-tshintshiyo, umntu onothando nakubani. Ubeke ade athande abazukulwana bam. Ndifuna unqanda ngenye ixesha ubupeyile kwabakho imali azawe yaba ebanika ngenxa yoba lo mntu aba bangamakhwenkwe babiza ngamadoda akhe, iintombi ezi uzibiza ngoonomdoti. Kube buhlungu ngethuba lokuqala kwakhe ukufikelela kwithuba longaboni, kodwa njengaye ke umuntu ohlele esonwabisa ehlekisa, yaske yade yancama, yayinto eqhelekileyo le nto, lwaske lade laphela nosizi, ngoba lo mntu uthetha nje udathi uyinkosi yazi imfama. Ndifuna ukuthi ngoNolizile siyamkhulula, sibobumelwane ke bukatata ndibutshoyo noTuboy. Amen. Ahambe kakuhle, enkosi. Iyawuthi ke ingoma mayiphakama isiphakamisele ezithethi zilandelayo. Uba umchenge ngedle noma isithozi nomaqungu bazothetha lokhula, babe besiza ke nabantakwabo nabantwana baze ngaphambili. Yes,
Amen. Ngiyabulisa tata umfundisi, ngiyabulisa omama befundisikazi. Ngibulise otata uGosa ngasemnyango wegama lika Yesu. Amen. Uthi mandithethe ngoNolizile. Uthi mandithethe ngomama umbuthisi. Kumzala ke lo kum. Njengesime apha ngukani nalo umzala lo sizawuthetha ngaye. Ukani na ngoka 50 ngoka 52. Kodwa ke sihambile. Sobabini sikhila sihamba pestwadweni. Sihamba isiframshin mfana. Sihamba isiframshin mfana. Pestwadweni lapha komga. Ngakumnyathele kuMamdumane uzomfumana uDunzu ke endake ndamnqanda xa kuba besinako indawo udelelwa ngapha komgaqo. Futhi ke ezoyimela uceba ngazoyimela ezoyiqala nje uzoyigqiba. Sinamaqela amabini ke ngoku siphakula umhlaba pha ngaphesha uthiwa yiqunu. Bakhona bazahamba equnu ngenye imini siyohlulelana ngendlela. Ngapha ngentla abaseKhasalala bazahamba eKhasalala, abasequnu ezantsi bazahamba equnu ezantsi. Ukuxhegwazana ke nalapha kwaNdlakise kwakuthiwa ngumakhulu Maxapa. Linobubele uba siphuma ngapha ngentla siyazi uba uba sike sagqitha phaa kwamakhulu Mjijwa sacela amanzi sizawuphiwa inkobe. Sikhongozelana inkobe bantwana bam nilambile. Kwalile ngenye imini sinoMayiboy ke okwakwasisihlobo sethu. Kulo mzi ke apha kwamakhulu Maxaba igama lenja yalapha kuthiwa nguCelemile. Xa sigqiba ukhongozela inkobe uyasuka uMayiboy ukhaba uCelemile umzukulwana walapha okuthiwa usetafuleni umuntu omdala ongumyeni kaNojongile. Wavele wasifunza ngoCelemile zachitheka inkobe. Amen. Mabeze ke abantakwabo kunye nabantwana. La Inkosi ndiyabulela. Zawuqale ngibothisele kubafundisi kubefundisi abalapha
Ndibulise kwikwaya ecula kamnandi apha eCalkwethu. Ndizobulisa bonke abantu abancame ingxaki zabo bazoba kunye nathi ngeli xesha lenyembezi. Kwesi ifamily silahlekelwe ungabikho kukasisi. Usisi ebenobubele kakhulu. Ebebathanda abantu akwabo kakhulu. UThanqolo ubathandwa lo uthethayo ngoku. Ngokumka kwakhe asazi ke ngokuba ngubani ozawuphinde asamkele kakuhle apha phakathi kwekhaya. Kuba into ezininzi besizibuza apha kusisi yonke into eyenziwa apha efamilini umnombo wayo besincedwa ngusisi lona. Usisi ngumuntu obenobubele kakhulu. Ikakhulu apha kumna kumntakwethu nabantwana babakhe bebathanda kakhulu. Ngoku siyifamily sonakele. Asikwazi noba singathini ngoku. Kodwa ke kufanele sizifundise ukwamkela uba usisi ngoku akasekho ecaleni kwethu. Masimkhulule ahambe sisela amanzi isiqole. Enkosi. Siyakuzumdumisa Thixo, siyakuvuma bonguYehova. Ungu-Alpha, ngu-Omega. Usisiqalo, ubasisiphelo. Ndingachithanga xesha ndizakubulisa wonke umuntu lapha ententeni ngokushiyana kwabo. Mna ndingubonelwa ngusisi wam lo ulele apha namhlanje. Ndiva kabuhlungu kuba andiyazi uba sawuphinde sihlekiswe ngubani ngoku. Mna bendithi xa ndibuya kwelaa torhontorha kulo kulaa ndawo ndikuyo, bendiyazi into yobana njengoba ndingasenabazali phaa ekhaya, usisi uzawundilandela ngaloo mini ndizawulala naye phaa ekhaya ndide ndibuyele apho ntorha khona. Andiyazi ke ngokuba ndizawubani onzawuphinde ndilale naye njengoba engekho. Ngoba usisi besenza into yoba ndifile into yoba ndingeva noba mna umama notata andinaye. Silahlekelwe kakhulu apha emantshelubeni. Kodwa ke into endiyithandayo ngusisi indlela ebeyihamba. Indlela ahambe ngayo usisi. Into ishiyeke nam ke ngoku nana apha ententeni. Ayisekho ngusisi ishiyeke ngathi ngothina esishiyekileyo ke ngoku. Ngoba ithi incwadi kaJohn 10:10. The enemy is come here to steal, kill and destroy. Ingaba ke ngoku ezo nto zizawufika thina mna nawe siphi. Ngoba into sesilwela ngoku silwela imimoya yethu into yoba xa uhamba kulo mhlaba umoya wakho uzawubaphi. Sithi umoya kaLizi ke mawuphumle ngoxolo. Enkosi ndiyabulela. Mandithatha ithuba ndibulise ootata befundisa. Oomama, yonke into endibethunana ngokushiyana kwezihlalo. Siyakukhulula mantomane. Siyakukhulula nondizi ngoxolo. Usisikhonzela apho uyakhona. Ugqatsa olufezile umzamo omhle osisi uzamile. Asazi ngoba sizocofa ngubani bethunana. Ngoba bathi kusondele capha kuziba ndingubani. Athi ucinga ubani kwazi nganene kuba umntu amngayise. Ya, ke mntakathuboy. Namhlanje silahlekelwe bethunana ngusisi. Kodwa kuThixo ukhona noThixo sawuzimela ngaye. Alisinalo lihlathi. Ngaphandle kwaThixo. Kulamzi wasemantshilubeni. Ndicela sibambane. Sibe moya mnye. Uba ndirongo. Sihlale phantsi silungise ukuthetha. Sivane ngoba sizawuhlekwa nasintaka abazalwana. Sicela imithandazo bazali. Akuhlanga phaa ngaphandle. Kubi xa sihamba sithi singomama sihambe sineqhala. Soyika nezinjection ke ngosizodofwa ngazo silale. Sicela silungile abazali kubi bazali bam. Enkosi, siyakhulula nondizi umzamo omhle uzamile. Ugqatsa ulufezile.
ayike masenikhulule ixoxo nexoxo liyaziphumela sidilithe nje la ndawo ithi asikhonzele uzama yedwa umuntu embuzweni akhonzelwana kwesi sithuba ke siphakamisa imibutho yonke ize ngaphambili Lord bless me now. Bless me now, my Savior. Molweni endlini hayi mina ndiphila ngento uba hayi andikhonyelwa hayi ndineekhono zam zininzi namaculo amaninzi zonke izono mazipele
ententeni inoba sivani abantu bathule bakathixo inoba mhlambi senza nje into yethu engafani nalena hayi ngiyanibona uba no anikho kule nto tu ndiyithethayo maye Ngakwenza uthetha nje kombutho omazezi nje cha. Ya. Lombutho suseke ngo-206 Niyangibandini sathi kuba siwenzele lo mbutho singamazezi bawuthanda ke abantu bangena abantu bakathixo kulo mbutho wamazezi nditsho yonke le nto njengokubona izandukwane gungululo umngcele umbutho wamazezi lowo mkhulu sifikile ke apha ke bethuna ke sayizisa loo nto anayixela hayi nesi ngoba nelani nje ngoba zininzi kakhulu sayizisa ayisekho ngoku imbizeni iphala lingezi apha ngoba isekho loo nto le amen. Siyasibuliselwe ngumphathi inkqubo ndimela nje isandla samadoda umbutho wotata sekwangena nomama ke sizile apha ekhaya ikhaya lisibonile layibona nento ebesiyiphethe wabe konele amen. Nantsi ke into endizayiphakamisa ngomhla we-7 ngomgqibelo ngo-8 o'clock evenkileni siyahlangana sisandla samadoda zikhona into ezidlumzi ekufuneka kuhlangenwe ngazo. Hallelujah. Amen. Ndibulisa otata abasetafuleni bonke. Ndibulise omama usofika bonke neteam yakhe. Ndibulise iSunday school. Ndibulise intombi zamaphephe. Ndibulise iMFS ephange emva endicholozela kamani. Ndibulise bonke abantu abalapha ententeni nabazili balapha kwatatu Mdumani. Amen. Hayi mamsofika uyoyikwa ikwayeli yakho ize embuthweni kuphakama omama bani. Hayi banoyika bafana ndim ndodwa umfazi wakwaDlamini onganoyiki. Eke silapha ke bethuna besineligohakazi. Ndicela uxolo kuqala. Andinulibanga bemela ndimnxibe ubela unxiba umanyano lwakhe ebonakala bazanga lunxityiswe phantsi kwetafile walunxityiswe esidlangalaleni ngumama obethiweyo lo zizithi zelilizwe. Awukwazi ndithi ndingumama uNdalisa ndiphinde ndibonakale sendiyohlala kwanina ekhaya ibizithike zelilizwe apha emtshatweni kodwa unyameze. Bantabam ndiyabulela benibhatalela uyimfama yaseJeriko bisitshoke ibingoyiki nenye into sizizisile ke bethu into esasigqibe ngazo kusuku lwesithathu siyezisa imali yombane ubisi iziselo zokuba kube kuthiwa noko kuthi ke ngoku kwakuba kuhlangenwe likhaya hayi ke asizisa imali siyatransfer ningafane nizwe kwelikhaya kuba sabona uba ikhumbi zethu zawukhawulela xa siza kuba kuyazi uba ziphethe sabona uba masitransfere senze
sibeke esasithembise ngako ngelihle igama lenkosi Yesu umfeli wami amen. Kwesisithuba ke sikhawulezile masisose sinyengeze isithethe sasemzini ematolweni ukumkani bawusonco besilibele masengaphambili ensukwini sophila kwa Amen. Singamadolo njengoba sime kule ndawo. Ndithi manje nibolise ngelihle igama lenkosi. Amen. Angezucakacaka bese kuthethiwe kwakuboniswa kakhulu. Nami ngenxa sidle ixesha. Kodwa ke siyasibulisela singamadolo. Inkosi. Kodwa ukhona kumama uzawuthetha olapha ecaleni kwami ongumama wethu. Andinothetha nokodwa ngumntwana kuyomdala. Inkosi. Mandithathe elithuba ke endithethe ngalomfazi wasematolweni. Ningenkosikazi ke le. Ningumfazi wamatolo. Ebebathanda ke abantu basematolweni uSinolizile bethu. Umuntu wathwala itolo hayi belithanda nyani. Into nayo ke uThixo wasiphoxa ke ngendlela asiphoxe ngokuba asuka amthathele amehlo. Basa sendiyaqonda kukhulu sasiza kuvuna apha kuMamNolizile. Qha ke yena bengasakwazi ukufikelela kuzo zonke ezindawo thina besihamba kuzo. Kodwa bekuba mnandi apho sidibene naye khona. Elinenekazi ihomba umuntu obeclean ecocekile. Emna ke kum ibe bancinci le ndawo yasematolweni kum. Ube sithi kum ngomncinci. Ngoba ke udade wethu wendele apha bamdumana. So besithi ngomncinci kuye ngokumke yonke ixesha elininzi ebesithi ngomncinci. Kangangoba abantwana bakhathazeke bekude benjalo abantwana bethu xa sibaxelela ngoSisinolizile ba usishiyile. Ngoba kaloku xa edibana nomntana endleleni ambuza ba ungokabani azixele umntana. No, uzomcofa ke amcofe athi yo uyakhula mamtolo atsho ancome athwafaka isandla epokothini anike umntwana.
Ngithetha ukuthi umzi wasemhlakulo ulahlekelwe bekuyakuhamba kaSinolizile kakhulu. Bayakhala nabantwana uba sawuphinde sitofwe ngubani nangoku. Andizukwanda ke nami. Ufuna ukuthi uhambe kakuhle ke emabhanqo ibe enhle indlela yakho inkosi. Yathi ngoma mayiphakama bese siphakamisela isithethi uceba aze ngaphambili. Nekomkhulu ke malisosikelize ngaphambili iqoshelise. Inkosi program director mandikhahlele kwinkosi yendawo ndibulise kwitafile ngokushiyana kwezihlalo zabo ndibulise bodata ndibulise komama ndibulise ikwayari ndibulise ikhaya lalapha kwaNtshilibo ngegama lenkosi amen. Sizolilisana nekhaya lalapha kwaNtshilibe singumhulumente sithi alikhali lodwa ngoba siyayazi umama lona besihamba naye apha endleleni. Kwa into abanje uvele kumqulu kaIEC ugqibile usebenza nohulumente. Silahlekelwe sisonke uqala kulocal zonke izifears zika government zilahlekele ngoba umama bevota siyamazi. Ndidlule ndithi kwikhaya lalapha malilale ngexala nencema. Alihlanga linehlanga malithuthuzeleke. Kodwa kukho amazwi nje enzawubeka nje amancinci kwikhaya lalapha. Phakula ncwadi kaPetros oqala u6 uvesi ngo6. Ithi sithobeni phansi kwesandla sinamandla khona ukuze uThixo anisifusise ngexesha elifanelekileyo. Athi liphosela ukuyahova ikhala lonke kubona ikhathalelo. Ndizoyicela ukuma kancinci apha ke tata. Ndingene apha ke ngokuhulumente. Sikuphulo elithi mabaye bephila babuye bephila. Uhulumente ufumanisile into yobana sithi noko bomama bathatha igalelo kakhulu ekuyeni ngoba abantwana bethu bangene kulaluko sibesebancinci. Uyacela into basincedise kakhulu bomama siwa report amabhoma angekho mthethweni ngoba wayi kusithwa ngomama thina bomama sileqa lemigalelo singenayo sifike sicela apha kodata tata kabanibani umgalelo nzode ndiphume kuwo kanye ndingakwazi uqhubeka masimfake ubanibani. Kufubonile lonto kuba sithi abantu bafaka ipressure kodata. Uyacela into yoba ke sincedise urhulumente ngokureport amabhoma angekho mthethweni. Abantwana mabaye ngendlela efanelekileyo esuthwini bakwazi uba registered nenkosi iyazi lonto. Enkosi cela unikela kumhlekazi. Mina ngishubayo
ungathanda ungathanda daligile kutsha daligile kutsha Anyonkosi ngilisekela lebhodi ngikabophi kodwa ke ndiyibhodi ngoba ibhodi yalapha ayiphila unyamazi usiphakala wapha ematoli ngoba ngoku sabambele yena kodwa ke ndiyo ibhodi mna ke ndingumntu akasibulisa mna wazi umfundisi wazi utata dala ndibulise kandive kuthi ewe bulisa ako fundisa ewe ubabuse owathi mandine kule ndawo ndimele usiphakala nyamazipona ndimele yena kubabuse ke uthe kum unengxaki egungu liyangcwaba akaphilanga ubabuse nonkosana lo ekuthiwa ngunkosana uzona uzuko usengxaki engcwabeni egungulu namhlanje uzona uzuko ngoba ubabuse senikele unyana wakhe kule ndawo siyazi loo ndawo ngoku waxela kwaze incele ndiphakame ngoba ibhodi yakhe abemhlakulo ayaziyo kakhulu emmelayo usifakana akaphilanga ngoku singapha kuye ngafelebhedi yento ukuthi ndingathi inqanqa uma kufika mna inyameni kuzo endleleni umbatheni lo kodwa ndizoba yibhodi ko nisiyeka loo nto leyo uthanda ungathandi yibhodi uthanda ungathandi yibhodi savotela kwibhodi kumkani Xhosani ngathi ixesha likabhishop molweni ententeni andizutya xesha lingakanani ndiyaxolisa kakhulu le program ndimane ibhala inyuka isehla ithina abanye abantu balibaleke ingxaki ke izaba khona apha ekhayeni ayikho kuni ndicela kuba ke ngokukho nabakhozi abangakhange ndikwazi ubabhala apha bebeyaleziwe kum nto ke le nto mane ndibala apha ndiphinde ndibe phaya ndineso sicelo ke ngokuba kuzokwazi uphakanyiswa bona ityala ningalibeke apha kudlamini kube nguye ophethe oyiqhubayo ilapha kum ingxaki yiyo le nto ndithi mandicela uxolo ngaloo nto kucelwa nje abakhozi bonke abaze balekhaya enkosi